og hjartaliga vælkomin til Faxe Kondi steypafinaluna hjá gentum 14B ímillum Stjørnuna og Tjaldur. Tær mannaliðini eru fyrst fyri Stjørnuna, nummar 13, Silja Heðinsdóttir Lemberg. Nummar 2, Ida Anna Schmidt. Nummar 3, Elin Sólja Stefansdóttir Kalsø. Nummar 4, Klára Maria Leifsdóttir. Nummar 6, Ohenia Lukama. Nummar 7, Anna Jógvansdóttir. Nummar 8, Paula Jakobsdóttir Høy. Nummar 9, Ida Møller. Nummar 11, Emily Thomsen. Nummar 12, Vón Arge Ellingsgaard. Nummar 15, Lydia Áarsgarð. Nummar 17, Silja Urbanusardóttir Olsen. Og nummar 19, Íðunn Sigurðardóttir Kalsberg. Og á bonkinum hjá Stjørnuni sita Sámal Jakob Djurhuus og Julia Jónasdóttir Lydersen. Og so er tað liðið hjá Tjaldur. Nummar 1, Momia Royketji. Nummar 6, Eva Jansdóttir Højgaard. Nummar 7, Simona Emilie Gregersen Torpby. Nummar 8, Tinna Turjadóttir Nótklett. Nummar 9, Antonia Maria Manolescu. Nummar 10, Linda Hilary Juul. Nummar 12, Anna Petra Skipanes. Nummar 15, Durita Allandsdóttir Sólsker. Nummar 17, Nomi úr Dalinum. Nummar 18, Sonja Høgnadóttir Lamhauge. Nummar 20, Kiara Natasha Elek Bosisevic. Nummar 21, Sofia Maria Samuelo Andersen. Nummar 22, Angela Jónsdóttir. Nummar 23, Simona Bárðardóttir Jakobsen. Nummar 26, Bára Olivia Johannesen. Og nummar 27, Viola Klein Johansen. Og á bonkinum hjá Tjaldur sita Nikolaj Blisnov, Høgni Lamhauge og Thomas Petur Thomassen. Og dómarar í dystinum í dag eru Knút Johannesen og Esbern Jakobsen. Takk fyri, hjartaliga vælkomin og góða finalu. So stóð 1-0 til Tjaldur, málskorarin 9, Tonja Maria Paulescu. So er støðan 8-1. Málskorarin nummar 9, Ida Møller. Jógvan 2 Tjaldur, málskorarin á 8, Tinna Turjadóttir, Mótland. So er støðan 2-2. Málskorarin nummar 9, Anita Møller. Og mál hjá Stjørnuni, nummar 13, Silja Hansdóttir Lemberg. Og mál hjá Tjaldinum, nummar 1, Nomi á Reykjanesi. So er støðan 3-2 til Stjørnuna, málskorarin nummar 6, Bohemia Lucana. 3-3. Málskorarin nummar 23, Simona Bárðardóttir Jakobsen. So er støðan 4-3, málskorarin nummar 6, Katarina Anamann og Helia Lukama. So er støðan 4-3 til Tjaldurinn, málskorarin nummar 23, Katarina Anamann, Simona Bárðardóttir. Petur Jakobsen. So er støðan 4-4, áskoðararnir 9, tað er triðja mál, Ida Lundey. Nummar 1 hjá Tjaldur, Nomi á Roykekki. er tað hetta annað navnið, Noelia Lucana. Niðurstøðan 6-4. Málskorari var nummar 8, Hanna Jakobsdóttir Høy. So er støðan 7-5. Málskorari var nummar 7, Anna Jógvansdóttir. So er støðan 7-6. Málskorari var nummar 21, Sofia Maria Samuela Andersen. Guðjónsdóttir, Mótleið. So er støðan 8-7, málskorarin 9, nú er hetta fjórða mál, Rita Møller. So er støðan 8-8, málskorarin 9, nú er hetta annað mál, Antonia Maria Momolescu. 9, triðja mál, Antonia Maria Morescu. So er støðan 9-9. Málskorarin nummar 9, tað er fimta mál, Ida Møller. So er støðan 10-9. Málskorarin nummar 23, tað er hennara triðja mál, Simona Bárðardóttir Jakobsen. So er støðan 10-10. Málskorarin nummar 7, tað er hennara annað mál, Anna Jógvansdóttir. Fjúrtan, 11, 10. Talskrøðan 6 fer inn á triðja mál. Og her er